Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái indi Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái indi bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái indi comment box or moidde ekká gorí. Wallahil azim, ki hoite, ki hoite. Endilla ekkán hákikotore, sumare, ro'bore, háraf gorí féler Rohingya koumor self defense or. In zin bái ena ekka video clip kela bagi zamma dehóra. Age hodún onora añára fúinni dekí, añára tura tura dekí, kakuri hoito wa kakuri. Commander eriya kakuri hoile guli uggúa hátot loi ere ende, e duror maze hanot loi, hanot uddá loi no zano wa. E duror maze aitto wa, fara fara. Iya in óilde, inore endilla ito no lager. Inore hondilla lager hoór ne? Afrikar maze hodún Sumal Tumal or ikka hodún, ikka to guli hátiyar beci wa, dahaiti gore de wa, endilla mikka lager. Ene sóiyi dahaitor dóliyo no lager. Kiyá dahait hoó de ibáttu ekkán hátiyar tatiyar rup asé. Ibá to dam feçoiyar dóri mikka endilla endilla leça leça manúic. Oinsa ni hottú aiccé, ki Rohingya ne naki Rohingya no hoi to no fari. Hátiyar yó no dórer. Er maze hále hodún gane golai de. Kela bagi zoi de Bangladecor giyar maze. Há, naikkan suri rikka. Are afsus, nizore nize enga hári zor goi. Asole ekkán hotá monot foijje, onnan. 2012-13, e time in yar age loti eriya. Añára Rohingya koumottún hátiyaror gas gusalar beci obab accíl. Beci obab hoile beci obab. Kiyólla Bangala tiya, hár lak tiya dile uddú uggúa hátiyar no faito, Kalashnikov, mustamel endilla accíl. Tóile time ibare Allah taala 2020-19 or maze aniyore bodoli diye. Añí bout kilibator maze hoiyi, ó Rohingyar fuain ókkol, tuáñra hátiyar edún faiba de, ziín loiyóre tuáñra bát loiyóre bát tat raniba, endilla hátiyar ói zaiboi. Rohingya koumottún endilla hátiyar ói zaiboi. Kintu iínor ekkán ki asé, ehtesab asé. Ziyán foóila no fail ya far. Foóila ki accíl? Beci ki accíl, thaith accíl, ya hóc gorí diye Allaye milai der. Kintu hamman ki gorór, yiánor uore ki asé de? Ehtesab asé. Iín, e gas gusala hátiyar iíne añára Rohingya koumor maa boine Rohingya koumore perecani dukkót félai raikkíl aij foijjonto. Lunti military hátiyar hodún accíle no soille hoçor moçor goittór, iín dekí órodda zedún maincé hákikot der honikka no zane, Rohingya koume hátiyar ibá sole ne no sole, hátiyar ibá ki ne ki no zaintan to, beggún. Ehón to hátiyar dile bout bái endot faibo. Kintu Allah taalar ziyán muckila accíl, koumi muckila, milloti muckila, yíanore hól goríballa ziín gas gusala ziín alat asé, yíanore ki gorí diye Allah taala? Wafar gorí diye. Mani asan gorí diye. Kintu ekkán hotá sual aiyé de honnán, ibá zominor maze right edde hókolla estemal ór ne naki noór? Sual aibó de yían. Hátiyar to available ói zaiboi. Kemor maze manúic 15 lak asé ne, 20 lak hátiyar óibo. Edún dibo Allaye. Yían honó bec cúba de nai. Kintu hamman ki óibo? Hamman ki nizor fiçor uore soriba de? Rohingya koumor maa boinaindor fiçor uore óibo de? Naki Rakhine Shan tarar military government e añárar maa boinaindore 20-30 bosór zulum goijjé de, iínor bodola loiba de? Bodola loiba de yíanor honó de alama nai. Kiyólla Bangladecor ma negasom boniyore, border guard boniyore kule, video clip kule, hátiyar loiyore hotá hoó de kule, gana gaa de kule. Añára kela gas udda sini, rasta gát, faur beggún sini Bangladecor iín edde Bormar iín. Kiyólla añára Bangladecor maze 20-25 bosór, 10 bosór mura mura goijjí de tolla. Tuáñra ziín moot dito sór Rohingya koumore hotgis, hargis hái na, no háibo iín. Kiyólla guli uggúa hái félaiye. Rohingya koume maa boinainde zibá há fore, íba há félaiye, íba dik kicor diya. Dik kicor de honnúa, Salvation Army, ar fuañti boni, Rakhine Shan tarar, Mog military, iínottú entekam loibálla. Dik íba kicor de. Íballa ummid gorédde. Íballa ki gorédde? Suge, sugor gúm no dedde. Tuáñra zin Bangladecór mazé border guard boniyóre, negason boniyóre zin goróra Kalabagiza, mura tura, ín maincé beggún zane sine. Nizoré nize bodoli zogói, Allaye bodoli. Yián zedúggu Rohingya koumor gas gusóla dóiya faáthir nam asé, iínoré hoitó saidde nizoré nize bodoli zogói, Allaye hálotoré bodoli dibou. Tuáñraré maincé foicá horí nodor dike Allah hoór né? Tuáñra age foicár uore ki goró? Ummid. Tuáñra ARSA, RSO zedúggun yar mazé asé ya, faáthi age ARSA ye zibá kawaid, kanun, zobbet goijjé Arkanor mazé, íba goró na tuáñra yó. Tuáñra age foicá mago, Salvation Army, Self Defense-or manúic, Salvation Army, ARSA, Al Yakinor, aij foijjonto honó koumottú uggúa thiañ maiggé de endilla nái. Honó koumottún añárattú thiañ lager, añárar muckil, yián yián hoiyé de honó uggúa Rohingya koumor bútore baáror maincé sabut di faribá, uitará di faribó ze tará Rohingya koumor bútore self defense góliyoré nizoré nize zimmadari loi goré ítara hoi faribó de. Baár am Rohingya íte hoi no faribá. Honikkattú thiañ maiggé de uddá nái de. Thiañ añárattú zorurote hoiyé de uddá nái de. Íin óilde hamor torikakar, íin óilde hamor usul, Kuran ar hádisor torika loiyóre, íin ammá Allar nosurot modot aiyé. Tuáñra zin yar mazé border guard boniyóre, Bangladecór negason boni, muraiye feraiye, hodún ledar fedar gorí diya, yiántu e hotágan buza zadde, yiántu e hotágan buzí faro, Rohingya koum, ítara óilde Mogor dalal. Yaba tabletor dalali gorédde. Ítara yaba tabletor dalali goríbolla hodún hátiyar no lage né, hár paáñr ma hon hátiyar lage. Surottún hátiyar lage, na hátottún hátiyar lage. Te iín beggúne óilde ottú dibono Moge ettú receive gorí loibo. Bangladecór border-ttu receive gorí loite ar zone ham kuliya tum kulu óibo buli tari loi fele duwa, daháti gorí ar hodún, ar hodúnottún ótolla hátiyar iín estemal goré duwa. Buijjó né? Iín honó koumi millotor honó koum loi honó bazaiyó nái, koum loiyor honó ki nái, alagaiyó nái. Añí yar agottú ekkán hotá hoilam. E Rohingya koumor self defense ibá tiya goráibolla buli Rekan Santarai, Tumi Nainggaye zedún Bangladec, Bormar bútore modarasa asé, iíne beggúnore ki goríbo? Taawun modot goríbo. Hé? Ítarar modarasa óite zedún tahafizor halkat asé, decór bútore baáre zedúkkun asé, beggúnore thiañ dibo, rateb dibo, taake u self defense zibá asé, íbattú rukaibálla. Onará añára ekkán hotáre buzíle shortcut-or mazé aái zagói. Tumi Naingga hoódde Kutufalong giya kemor mazé fottí din gúre. Tuáñra no dekó ni? Tumi Naingga fottí din ítar manúic ere keme keme gúre. Noóile íte hóbor keéngorí fa? Íte hóbor barabor fa de no né? Tuáñra Dilma Muiddare, Nobab Corif aiyé gorí ere Indiyar nobab ókkol aiyé de goijjíla de no né? Dilma Muidda íba ki? Íba Tumi Naingor ki? Íte Tumi Naingor ras matá. Ene, nobi sin naki? Tumi Naingor átiyar doijja gulam. Ar usu ki? Tumi Naingor átiyar doijja Rohingyar namor uore 50 bosóijja gulam. Iín yar gulam no, tuáñra yar dekódde. Iín beci derir gulam. Ítarar bútore tinnán ciz hámica faiba. Bormar mazé hókumot zibá, ze óibo goi, ítarar gulami goríbo, Indiyar rof dalali goríbo, Bangladecór zedún santaras asé, Bangladecór hodún hókumotor sáte mazé hodún santaras asé. Iín loiyóre ítara zuk táibo. Bangladecór hodún, Bangladecór hókumotor sóiyi óito no der de hodún santaras asé. Iín loiyóre Rohingyar iín hoiyé de tinnúa party hámaha zuk táke. Etolla Rohingya koum, Rohingya somaj, maa boinain, ehón to ze durot asó, durot ma tuáñra monoicca asó. Zomin lager hoilé to ehón ocubida ói zaibo. Fara biça lager hoilé ehón ocubida ói zaibo. Fara biça lager de baár muluk asé de inottún. Zomin, bafor dinna Mosain Madares, bafor dinna Abjadar zomin in lager de, zitara baár muluk asé, ítarattú beci fettur de. Dhákor gún añí sail de, dhákor zin kuri 10-15 lak iyot asé, ítarattú hóbor nai. Kiyólla ere endilla ham to añára Bormar mazé no dekí, goríyo no fari, moukayo no. Salvation Army ziba taharik asé, ibare rukibálla buli, ibare hótom goríbálla buli, iba muúmikká bas ói no faribálla buli, hoto dhoilla bála bála ham ókkol muúntu aiccé, onora báfile laf. Saite beci bála bála ham, Islami ham, koumi ham. Iín tamam ham iínor bútore hádof óibo de ki hoó fare né? Ó Arkanor zominor nara kúra feçar mazé ze tará hokor de raitolla Rekain Mokor gúm haram gorí felaiyé, yíanoré rukon. Madarasar cókol, boro boro waz mahfelor cókol. Ehón uggúa noiya báfe ammotto zinda óiyore ebbare giya gorí, ham gorí, aiyé fán giya gorédde koumor muúntu zibá fonná hoiyóre. Zibá uggúa leká, hasu hasu leká hodún loiyóre, Ruáingar fonná hoiyóre, aiyéra. Ibá bicí tahárik óiyore, bicí muúmikká aguwaiyóre aiyér. E madarasa bainné, eén goijjé, oón goijjé. Iínor hádof ki? Hoiyé de cókol iín beggúnor hádof óibo de Arkanor zominor tahrik zibá asé, self defense zibá asé, marna, marna zibá asé, ibáre komzur gorón, ibáre rekawot dhalon, ibáre ki gorón? Hátom gorón. Iínor gaid gorinna hon tará. Te ham iínor gaid goribo de Rohingya koumor basa basa maincé, basa basa bála bála hotá, Ingilic, Urdu, Arobi, endilla endilla hotá hoó de maincé iíne gaid goribo. Kiyólla, iín beggún tumi nainor ki? Tarjama goró hon. Tumi naingar ziyán ekkán hádof asé, Arkanor zominor Rohingya sára dec bana, yíanor hádof ore fura gorí do.